leidsin jälle neti kastist mõned head asjad. Seekord siis mõned mõtted eratsid pikemast rivist loeks ette. Ehk siis mõtted erad. Ära nuta, kui see on lõppenud, naerata, et see üldse juhtus. Tarkus on nagu jõgi, mida sügavam ta on, seda vähem häält ta teeb. Täiuslikus saavutatakse mitte siis, kui seda, kui pole enam midagi lisada, vaid siis, kui pole enam midagi ära võtta. Armid meenutavad meile, et minevik oli päriselt. Kõige õnnetumad inimesed on need, kes varakult loobuvad mängust. Mäng sinu sees eksisteeriva lõpmatusega on vabadus. Keegi ei saa sind muuta kadedaks, vihaseks või ahneks, kui sa ise seda ei lase. Õnnelik on see, kes elab oma saatusega rahul olles. Et unenäod täituksid, tuleb ärgata. Kes lakkab olemast sõber, polnud seda kunagi. Lapsikus on mehe juures peaaegu niisama loomulik nagu lapse juures. Iga üks peab olema kunagi noor ja on täiesti ükskõik, mis vanuses. On vaja ebaõnne, et teada, mis on õnn. Ära püüa olla suur mees, ole lihtsalt mees. Elus on ühed, kes võidavad ja teised, kes kaotavad, kuid kui tunned, et sina oled kaotamas, proovi teha kõik, et vastane viiki paluks. Kaugele jõua see, kes juba alguses teab, mida tahab. Kõigist kaotatud päevist kaotatum on see, mil pole naerdud. Õnn seisab võimaluses oma isu täis magada. Jäta korra tegemata, jätad ka edaspidi. Pole midagi hirmsamat kui liikumine seal, kus mingit liikumist ei tohiks olla. Kahest halvast tuleb valida alati väiksem. Rikas on see, kellele piisab sellest, mis tal on. Kes kaht jänest taga ajab, ei saa kumbagi kätte. Vasta usaldusele usaldusega. Naerata maailmale ja maailm naeratab vastu. Mida kirjutasin, seda kirjutasin. Teadmine on jõud. Suure jõuga kaasneb suur vastutus. Alustatu tuleb lõpule viia. Oled süütu, kuni su süüd tõestatud pole. Võidust ei piisa, kõik teised peavad kaotama. Iga ühel on õigus jõllitada, keda iganes ta soovib. Mida kiirem algus, seda kiirem lõpp. Aga jällegi, lugu ei lõppe kunagi. Õppida võibki ainult läbi üllatuste. Vabadus pole mitte tegemine, vaid tegemata jätmine. Õigus on igavene, õiguse protest vägivalla akti vastu ei vaiki kunagi. Ära kunagi jäbene siiraid pisaraid. Ära kunagi arvusta seda, mida sa nagunii ei mõista.
Nii. See on üks korralik kogus neid mõtteterasid. Võtan siit alla poole. Näiteks armastus on ainult ühe vastusega küsimus. Armunute jaoks tähendab kõik, sõna kõik, seda sama, mis sõna, mitte midagi. See on armastus, kui vanuse vahe ei mängi mingit rolli. Raha eest saab osta maja, kuid mitte kodu, positsiooni, kuid mitte austust, seksi, kuid mitte ka armastust. Mõned mõtted erad siit veel. Siin on väga suur nimekiri. Näiteks, armastus on leegitsev sõprus. Naer on väikseim vahemaa kahe inimese vahel. Ja suudlused on paremad saatus kui elutarkus. Ära siis mõtteteradest nii palju. Jälle järjekordselt leitud interneti kastist. Vaatame, mis ma järgmisena leian siis põnevat maailmast.